خولة بنت حكيم صحابية رأت النبي صلى الله عليه وسلم تقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. خولة دوش حكيم رضي الله عنها صحابية. بنت حكيم. خولة بنت حكيم. نعم. خولة بنت حكيم رضي الله عنها سподвижница пророка محمد صلى الله عليه وسلم تا которая по значит та женщина которая по предложила пророку сасам жениться на другой хауле. تقول من نزل منزلا أي مكان تنزل فيه هنا في الحافلة في الخلاء هنا في بحر في كهف في جبل في الطائرة عندما تنزل تقول ماذا؟ نعم. И вот она сказала, я слышала, как посланник Аллаха صلى الله عليه وسلم сказал, какой бы мусульманин куда бы ни пришел и где бы ни остановился, где бы ни разбил свой лагерь, он должен сказать следующие слова. تقول أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. تقول هذا الدعاء. нужно сказать эти слова. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. فإذا قال هذا الدعاء. если эти слова произнесет мусульманин, прибыв в какое-то новое место. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لم يضره شيء. يعني لا من الجن ولا من الإنس ولا من الدواب حيات أو العقارب لا يضره شيء حتى يرحل يعني ينتقل من هذا المكان. И пророк саллаллаху сказал, тот, кто скажет эти слова, вот 4-5 слов, того не коснется никакая беда, с ним не случится зло, ни со стороны джиннов, ни люди не принесут ему неудобства, и даже скорпион и змея его не ужалят. دعاء مختصر قصير لكن خير وفائدة كبيرة. دعاء который имеет всего лишь несколько слов, а какой великий смысл и великая польза от этих слов.